Upper Diopani mate attack anam lang pi Women Justice Forum aro atumpen tong sikotpen phirang kemai kang nipon bangso phirang kemai along Upper Diopani mate attack anam lang pi Women Justice Forum atumpen phirang kemai kipapon phirang kemai phapon ang kok alam theke lapuhendo non hanjong taritang rinarong pipia phan pang tek atum kaculang remdet apot ahoka kang sai longvek nang ji pusi bangso phirang kemai long pen alang litum pen ningji pon tangte alang litum kan ningji pon adam kepen nonang ton pen arju pon sina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Tum ladang apang si itum media pancukan angko alam tidangke Bokayan district Women Justice Forum ken itum ipu dunji alam tipu duk alam tidangke itum la rina rong pipi aputak alam tidang si non itum ning duk lo lasi alang lepan rebdet ko solam kaca long ken itum suaro tum akisung itum non tuan ta kijok wanawi asila so kijok wan kiduja pante lasi non alang rina rong pipia pan kijok wan itum justice kilong vek nang dia bangke itum la law order pen itum sudak pen nang sai nang ji pusing itum itum women justice hin pen kami itum pakistan maksa alam kia putak kami itum karjap lo la pen itum la sa justice bangke itum ahok pen long vek nang ji la pen law order pen kami itum ahok pen nang sai pirek nang ji itum justice bangke itum long vek nang ji la penon itum kacunung itum women justice pen itum kacunung ipi bangke ham phang asong do anatum sitami la so putak la so kisung putak bangke itum sualo benak posi kijok wan dia posi na to ham phang asong do antum sitami itum kan nang cirap nang citudu nang ji ham phang asong do antami cirap citudu nang ji pen cirap citudu nang ipusi nilihin pen ke cuning ripon bet ke justice bangke itum long vek nang po la bangke so justice bangke pen la po on arta ki on adin supia panje ni tumtan ni cibukti kanjang ini tum kusansi buja kono aro laje kono ni tum jelo pe tanang kile ni tum kusansi tum sualo tum ke kusansi ki jogwa ni tum ki dopo la si nang ni tum la so akisung la ni tum solo kisung lo kenal tum kampang asong do nang cirab du nang ji ni tum ki jogwa nam konda ni tum solo an konta be ningkan la ciklo la pa hopta arni antai tung ani wang ta ci teglong la si la solo ki sung ta bangke ham phang song rab du nang ji la pen ki thek ding ta anta la bangke nang tung ci rab du nang ji la pen justice abang ni tum long vek nang ji ni tum ma women justice hin bangke la han lo ni tum chuning di bangke la si tum la so putak bangke justice long le tik ni tum ci song ta ni tum sangse la pen iri re ni tum la bangke ni tum justice long vek nang po pum long vek nang ji la si ni aklang lo ning be ke la si amut amat anili tum ke ning duk pik lo nili tum solo so puthak nili tum ke ju ang long arlok si gini kido kal biara tum ke ing long arlok sai de la si ning duk Rina singna Rina robipi alam thea puthak ni tum ning kiduk ala nongwe ning kiduk puthak bangke ni tum suarlo tum ki kijok ban ke vedera joy ni sini tum sarkar hin pen samini tum han la bangke nang lang donangi la pen nang radu nang ji la pen justice samini tum long vek nang ji la pen lord dar pen sami so dak pen nang sai pinang ji la so kang sai ke ahok ke pen sai pi me vek nang ji atheni tum nan pon ta ni tum kijok ban ka ve ni tum ko son loi tum suarlo tum nang tum yong si lai ki jok wan pen nang tum yong si ni tum han ki jok wan nang klem don de la pen nang chira man chi to don de ponte ni tum solo pa tum han an ke la da ke ni tum han ke nang pa thi la mo la pen nang pa vi la mo bin su tum da chok lo ni tum solo yong si a ki jok wan ave pulu tang te ti ni an ke ning ki thi ning kang ning ki pung lo ni tum la si nang ni tum ham phang song dan mai tum chira mang ji la bang ke la si non sarkar hin ben sami ala tum sodak ben nang sai pinang ji la sinon la rina rong pipi alam puthani tum ningi duk cipaklang alam tin tum kila ke ning duk pik hangjan la si we want justice justice to non ni tum
so puthak kaljan nang ko bangke ni tundak bokajan district pen itum arnam lang pi women justice atum mahin commission duk ci paklang alam ki ke lah no